Non, laisse-moi. Oh là là, bah raconte au lieu de dire non sans explication. Bah, je vais te dire, moi, pourquoi. Oh, tu me fatigues. Moi, j'aurais jamais cru que je penserais au divorce. Mais l'idée m'est venue vers la fin de la nuit de noces. C'est pas que je te déteste ou que je veux te voir mourir. C'est juste que tu m'agresses chaque fois que tu respires. Non, c'est pas que tu m'écœures, que je peux plus te sentir, mais essaye de dormir dans la paix d'un tracteur. Non, c'est pas que t'es pas gentil, c'est que t'as dû avaler lorsque t'étais petit un moteur de Harley, chérie, tu ronfles. Je t'ai donné des coups de genou, je t'ai secoué, je t'ai retourné, je t'ai roué de coups de pied, ça n'a rien changé du tout. Quand t'es près d'étouffer, là, je guette en silence, presque en train d'espérer, puis commence. Je me suis mis des bouchons et des bonnets de grand-mère, mais à tes vibrations me dérapent sous le critère. Je teste toutes les marques du humidificateur pour calmer tes horreurs d'amidale qui claquent tes baillis. Ta grosse face de limace en osant prétexter que c'est un fantasme quand je te pince les narines jusqu'à ce que ça fasse mal. C'est autour des papilles de verre comme un cheval. Il y aurait l'opération qui nous sauverait la vie, mais monsieur l'étalon a peur que tu puisses sourire. Pourrais-tu m'expliquer, me confier ton secret? Dis t'es-tu fait installer entre la gorge et le nez un broyeur, la légère, sûrement de façon une potion miracle à donner au cochon pour ne plus qu'il renacle. Moi je t'aimerais, ma grenouille, si c'était pas que tu coasses, si je ramenais ta face à grand coup de queue. Au début je me disais que j'allais m'habituer, mais alors j'ignorais que t'allais empirer. Là je comprends le bonheur de ta mère au mariage. Elle rêve avec son enfant pas de me fleur des ménages. Et je vais te tirer d'affaire si tu veux que je m'en charge de trouver un garage ou un vétérinaire. Si on retourne chez ta mère avec ton vice caché.